Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Johnny Timung, alanglitum kematha kepangching thek, alanglitum kachinghon thek. Local MAC Johnny Timung akehai lapente la Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang abangtum alanglitum kematha keme pen ajok. Sir Johnny Timung alangli nangkachinghon pen, Sir Tuliram Ronghang nangkachinghon pen tovar nangselam pilo. Si up to Manja, Hidim Teron, kilometer 10 angbong tovar keheno parpik ajok rat atum kesung nang. Pini auto kevang tame auto ta nangparpanpet, nangparpanpet. Laso auto kevang non abangke mayu maya si kevang, sitame keso-un-e kachevan pulo tangte dak kaparpanpet alongsi keso-un-e tame dak masi apran namdam nangji. Akesung abangke dak komantu pen ne, ta ningkan 50 ningkan 60 dolo. Laso tovar ke kesung kechechak nang rat atum. Lasi rat atum akesung abangke non ke kachiningri kangtung ke, ekedam kevang kesiksak pen ajok la prapjin pen la kachechak aputhak kapaplengji aphansi chiningrilo Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame. Nelitum kesung pame adim, lasi dak abangke Karbi Anglong headquarter puke lapu East Karbi Anglong West dokoklo, lasi dak East Karbi Anglong ke dak ke headquarter ke Diphu Lumbajong. Lasi ladak nelitum along kesung thepik, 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 mane matha un-epin akesung do. Lasi aphrang kedamtang aningkan pen ko-an ne dak ke sorkar ke pu bang arleng ethi nangmanbomlo, bang manbomlo, dambomlo, vangbomlo. Aphi sitame la-an aningkan pen aphi non ningkan 70 par-etlo ilitum Karbi Anglong district longlok pen arta. Lasi laso Disama Lumbajong Langso abangke Karbi Anglong district alonglelang, Bharat swadhin alonglelang. Ladak rong Bochibarim atum dak kedo. Kaprek akhei dak kali, ilitum Karbi side dak kedo. Lasi laso along tame sorkar atum nanglangji ma pusi ilitum ke kaita tovar cholang prong. Lasonsi do. Lasi laso pen neli kethek along, neli oso ako pen, neli abang dak Sartheng Arong amekar lo mati la rong asar amen ke Hersing Enghi pulo, neli men ke Dhonsing Enghi, Gaonbura korte lo, Gaonbura pen neli akleng. Lasi non karjap abangke la Sarmen Hanse pen non nelitum arjap prong adim lake Sartheng Arong. Lapen pu damlo pute rong dopik, pu dak ke Timung arong dopo, Sajer arong dopo, Hemai Timung arong dopo, Sona Thakse, Menduram Terang arong dopo, Kehai Ronghang arong dopo, lapen pu Kangram Timung dopo, rong side lo dak ke. Karbi arong side. Pen lapu Dimasa arong do, kaprek akhei dak ave. Karbi pen Dimasa si laso pirthe ke Bochibarim atum. Lasi lason anlo pulo tangte ilitum Karbi akhei chingthur nangji pulo tangte aphrang pen kacharipon akethe keding non matha nangji pulo. Ta mathathe. Tame non la Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Johnny Timung, alanglitum kematha kepangching thek, alanglitum kachinghon thek. Lapen laso along Team Karbi Anglong ta alanglitum alongsi do-etlo. Amen ili ta sung-et thekthelo. Tame alanglitum kematha pen atok anu ta chingthur nangji, me nangji, chok nangji, chingthur rap pen nangji, cholong rap pen nangji, junrong rap pen nangji, thek rap pen nangji, re rap pen nangji pu kematha pen alanglitum abangke non kechengsi ke, kechengsi dolo ason kaprek kaprek la lang ejun alam ta mo pen ta chethan lang ta junlonglo. Lapen non tovar helo kenangsot nangji. Tovar detlo pulo tangte dak ason kaprek kaprek ke nanglebom pu si ningthe. Lasi nanglebom ason abangke dak kenangsot abangke non school, mane lo kacharli ahem abang nangji, LP school dak hum 78 do. Lakha lo pute ilitum lakha et o, high school amen ta. Laso apotsi LP school do-etlo, ME school ta ave, high school ta ave, lapen si kachelang adim ave, lapen ako non het jong Govt of Assam pen kepangdak lasonsi itum chinidun, ilitum non ta asap kethe kere ta chinidun papri papra do. Govt of Assam pen kepangdak lason medical, veterinary college lapen ke agriculture college, lason ta Karbi Anglong aphan kapanong pido, lason ta nelitum arjulong papri papra. Mate arjulong, arjudunlong pame. Lasi kaprek kaprek adim jongsi akadure do longle phelang ta nonke lason kachikom side. Laso apotsi avelo pulo tangte dokok tahai. Tame nelitum atokpik adim jongsi lahai nangpilo pulo tangte, tata ansose kachingthurji avarsai lo. Athema ladak jongsi veterinary college, agriculture college dolo pute kaprek kaprek akethe akeding atum vangpo kacharli aphan. Nelitum laso veterinary college, agriculture college nangpitanglo pute nelitum si porhe rei pu alam kali mati. Ladak entrance do mati. Komat ma laso lo ketok pi-un. Entrance do. NEET abang kaprek kaprek mane ladak exam ke-en dodun. Neli hem osomar ta aphrang aphrang pidunlo. Long ta longlo tame aning angdet. Na kaprek along longlong amatsi hala dak abang ke dunde. Agriculture along ta longlo, lason thaksi veterinary along ta longlo, halatum isi entrance ke-en do, lasi lake Lumoyong Langso Disama along nangbikoklo pute nelitum si porhe longle lake. Lake all Assam amonit si vang dak vanglo pulo tangte ilitum along kachingthur. Kethe kere atum vanglo pulo nelitum ta thek-un longpo, mate nelitum ta thek-unpo, nelitum thek-un. Lasi ladak abang keklem pon nangji, kedam pon nangji dopik sorkar atum aphan kachiningri nelitum akeng chordom krup pen Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Johnny Timung aphan lapen Team Karbi Anglong aphan nelitum arnam asonsi nelitum ani. Nelitum ladak Lumoyong Langso Disama number 2 along arat lo, neli amekar lo, lapen akero abang ke lalo, hala ASDC ahut, Congress ahut setame laso atovar nangselam pipe, nangklem pipe, lapen nelitum halaso ahut ke nelitum langbung langplet pen nelitum keso ke-un-e setame nelitum ko-an lone iduk dolo. Non nangkachelar pen la Sir Johnny Timung alangli nangkachinghon pen, Sir Tuliram Ronghang nangkachinghon pen tovar nangselam pilo, lapen nelitum ekdom chehokpiklo, ining arongpiklo, lapen alangli along setame un-an abang ke kacherap dunji aphan nelitum setame kachesik dolo, lapen aphrang nelitum keso kachepon setame osomar along setame lason kajotmo tame tovar jotmo plot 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 setame do langbung langplet. Setame non abang ke alangli nangkanghon pen ekdom ining arongpiklo, dak arat nelitum chehokpik si kedolo, lapen alangli alongsi nelitum ta kadokave dak rong 25 arat do. Nelitum ladak alangliphan choro re-un-e pen, choro nangji pen nelitum cherapdunpo pusi nelitum kachesiklo. Lapen kam ta non nangklem pilo, nangklem pi peme noi pusi neli alanglitum aphan setame choningri long pen ako dothulang. Alangli la Biren Singh Engti, alangli ahem arit apiso so chi-iri bu pen ladak laso atovar me nangji, laso atovar chok nangji, mesen nangji pu ladak kevang ekdom dode sangse ajo anerlo alangli me nangji pu kamatha pen ajoine alangliphan setame neli choro pen chu ladak ahoar kedo-an atum setame chehok pro mate aning arong pro asonsi kedolo. Lasi neli ke la-ansi neli nanglitum aphan kachoro abang ke choro thekchotlo. Lapen lason thakthaksi la atok ano kedo atum aphan an setame lason thakthak akam le klempi pu asonte neli la-an sose alangliphan choro lang. Lapen nelitum det lapu kali, pen atok ano la-an sose chorolo pulote, klempilo pulote alanglitum ta lasonsi aning arong pro nanglong. Mane, so, labangso Disama number 2, Dim Timung, labangso atovar atum pura amekar lo. Tame neli tame laso atovar ko-ansi quality me nangji, hem nangji ma abang neli tame arnivang tame lapu local hisap pen tame dodunlo, lapen langdunlo, laso atovar ko-ansi sand gravel athan nangji ma, lapen je ko-ansi dak jitu longle fill up nangji ma, hala abang neli tame arnivang me kachelang dodunlo. Laso atovar kethe abang ke, ene abang atum estimate ateng mate 5.5. Lasi ta 5.5 mate lake thedunglo. Isi rong arlo ke la-an atovar abang ke, apa abang neli theklong pute kompik lang. Lasi itum atupai dak Disama arat tame mepiklo pu neli chematha dam. Athema laso atovar abang ke 5.5 pute lake itum langdam pute Berela to itum Rongplimplam, la Black Topping Highway halaso atovar pensi labang ke homan detlo. Lasi non interlocking tame itum theklonglo tame, mane 4.5, 3.5 asonsi omunak. Tame non dak Disama number 2 la itum la Sarmen Hanse to lapu Manja kilometer si kep adak labangso bonai abang ke, labang ke 5.5 km itum aphan market hin bonai pidetlo. Lasi labang ke itum Disama tame chihok nangpo. Itum kachihok nangji ma lalo, pi komat pon lakde. Itum ho phodin bihek tame itum labangso kesung abang ke chak nang itum lakha dam un-elo. Ningkan 60-70 ansi itum council charilo pen, tamane labangso council arta ba bambar pute halaso ateng itum kachechak nang ma harassment nangchuelo. Lasi non abang itum pining 2000 24-25 abang labangso scheme abang Karbi Anglong Autonomous Council special package pen itum aphan local MAC Johnny Timung akehai lapente la Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang abangtum alangtum kematha keme pen ajok labangso arat tame itum aphan kedamtang kachirap, itum chirap un, chirap dun bomlo. Laso kachirap along pen tame itum pine pen itum hai ning kangsam theklong masi ilitum tame labangso tovar abang itum aphan matha, kanghon aji abang mathalo. Lasi non abang ke ilitum tame tang kevangji lang tame alangtum kopima akam keme itum chirap sto dun nangji neli abang ke labangso arat havar tame choningri tung. Un-edetlo ma choro alam si long thekthedetlo alanglitum aphan, la-an aning keme apot la-an nelitum aphan kesung pen nangkapajok. Nelitum ke aphrang pen ta lapulo, nelitum aphan ke sakuri ta nangne, thangta nangne, nelitum aphan tovar jongsi nangpinchonglo pute nelitum ke sakuri kelong athek ta sose, sakuri kelong anta soselo nelitum ladak, la dolong ave ta, nonke dolong ta longlong pen ladak ke lohan kachoyor pusitame nelitum akejoi dopo, pen nelitum dak keso kelang, keso ke-un-e setame nelitum joikepo, alangliphan ke ekdom kachoro si long thekthedetlo ti ho, ladak ho, ekdom ho. Anke non alanglitum non kepaklang abang ke lalo la agriculture college lapen veterinary college la nangkekim piji pu alanglitum do setame la tamne nelitum longle abang thu ke dak chiri pharo hini thu ke dak sikding mase ke dolo. Lasi nangpachunpi asonte nelitum la-an sose alangliphan choro lang ma choro ungtung, lapen nangklempipo pusi choningrilo alangliphan. Kardom. Rong saide la, Taralangso pen ha, havar mi chitho chiklo thor ke di Karbi arong saide, mane athek jorpo, mane theng jorpo, mane ke lohan chojorpo, la ta ingke, hala ilitum Diphu kedo, ilitum akethe keding atum pen nanglong, Diphu kedo arat atum anta, ladak pen ilitum a-Karbi atum achojor ahan, atheng, alo, kadokave ta namponpo, ingke, hala ilitum a-Karbi atum ta ladak ako chingthurdunpo. Lasonsi neli ba matha. Lasi laso kachingthur avar sai kematha thek abang ke. Ake hai Doctor Tuliram Ronghang, lapen ba Johnny Timung, alangliphan choro choro. Choro alam the dalong ke, alam eta neli ba, choro alam the masi neli ning masa dolo same, kachoro alam the masi nelitum long the del. La-an ining kangsam, la-an ining karong. Laso alam na. Lasi kevangji arni, kaprek kaprek ason do-an ta nanglebompo pusi. Tovar jongsi nanglelo pute, aphi abang ke pu nangdun thuronpo. Aphi kengkeng, tovar aphi aphi abang ke mini, la, mo pen pu bon veterinary college tangho, agriculture college tangho, mate high school tangho, ME school tangho. Anpen haladak medical sub center tangho. Anpen haladak ilitum KSA conference kebi ingdeng phokep ra isi Karbi Lo Charli Asong pen ladak ningkan ase kamai pinang bilo, halaso Doctor Tuliram Ronghang sir mata vanglo lapen ke ilitum local MAC Johnny Timung ma la ke dak ke Karbi Lo Charli Asong ningkan ase kamai pilong abang ke laso abang alangliphan amei phu si baklo. Lasi alangliphan amei phu pekdet pen laso tovar halaso cheleng un-e. Alangli ladak Sarmen Hanse sami kokthom pen ha, Saye Rong an, laso tovar tongsekot pen, konat pen lone alanglitum scheme enlo, mate alangli methang atum akhi adat ne ilitum chinidunde he. Laso tovar inghan doji Arbi Anglong te pu, ekdom mane lason sand gravel. Gute nangkori pilo, amen laso si alangli si chepahemphulo, mepiklo, halaso neli vang apor ave hingsang ho, lasi dak kelang dun nai abang ke nanglelo pu, masi neliphan ke rat pen ta ingvailo, alangli mata pulo, neliphan halaso working president peklo, laso pensi ladak ason ason lo tame, la Karbi Lo Charli Asong, labangso ningkan ase kamai pi kata kalilo, halaso abang ke kachingvai, ladak development scheme kopi pisi kedeng mata laso kachingvai pon do, mane nga chak do halaso. Doctor Tuliram Ronghang sir, akehai Amarsing Tisso lake ilitum Singhason MAC lo lapen ke ako alangli abang ke lake non ke ilitum Lok Sabha along members lo, MP, anpen alangli ladak aphan nangchini pame. Ilitum Lumbajong Langso Disama apirthe aphan ilitum Amarsing Tisso ta ilitum aphan nangchini pame. Ladak ilitum ningkan ase Karbi Lo Charli Asong labangso ningkan ase amei pi ahut tame ladak ilitum pathu aklam do. Laso pathu aklam along ta neli kachini ateng pulo tangte halaso ladak football le pathu chepate do. Alangli football le pathu thek-o. Labangso playground along ke alangli ke football pathu veklo. Halaso ilitum theklo. Halaso ilitum bihek haklang. Amatsi alangli sitame laso chechak kanglo je, ladak abangke Karbi Lo Charli Asong asai hem mesen pen kim nang rang nang. Sarang thaksi, Doctor Tuliram Ronghang sitame ladak abangke lun kan ta ilitum kenangsot ningkan asek pen, rong aje along chepate dunji pulo tangte ilitum ladak kelun chepate nang, kekan chepate nang, open stage ta nang, lapen labangso pathu aklam ta, laso pathu aklam ta neli hosot thanlo. Laso pathu aklam ke government scheme pen ke dengde pinlang. Ladak rong ingkoi sose arat atum chelangsi laso pathu aklam do nangji pu. Halaso neli methang mata akam klem unveklo. Neli methang mata laso aphi along, football pathu vek abang lo. Lasi sarang tha kaprek kaprek atum ta halaso football pathu dak vang. Ladak arong si pipikpik. Sitame nelitum labangso kepathu along klam along ta mesen pen pini arni anta avedetlo. Lasi sorkar pen jongsi akerap longlo pulo tangte non ko-an ma keme lapen ekdom double triple lason akeme longji. Lasi ladak kaprek kaprek a-scheme an sitame alanglitum ta nangchinilo, nangchinilo, alanglitum methang masi nelitum along lang kangtut. Ladak kadure kave kopi pima. Lasi nelitum ta halaso ta kachiningri atum alo memorandum kachiningri alo ta pidun. Non ta alo chibikoklo sitame alanglitum ta ketong thekthe tahai. Ta nelitum ta laso scheme mokha ke nangne pu. Pini arni anta ini chethekpik. Lapen